Myslím, že ten zápas, který byl vyrovnaný, dle mého názoru, rozhodl šťastný gól soupeře. Já nejsem moc stavěný na to štěstí, ale prostě v tuhle chvíli to nemůžu okomentovat jinak. Věděli jsme, že po té druhé třetině, když oni vyhrávali 3-2, takže budou hrát na obranu a hráli na obranu. A to malé hřiště jim prostě v tuhle chvíli je to pro ně výhoda. My jsme prostě proti té obrany se neprosadili jsme se v situacích 1-1. Neměli jsme moc šancí, i když nějaké jsme měli, ale prostě ten soupeř to ubránil. No tak vedeli sme, že Poprad je nepríjemný super a vieme, že tu je dobrá atmosféra. Trošku sme si nemohli zvyknúť na to kozlisko malé, tak preto sme tu prišli o deň skorej a mali sme aj tréning tuto včera aj dneska ráno, takže si myslím, že to nebolo také zlé, ale určite môžeme hrať lepšie, ale ubranili sme tie presilovky a tak sme radi, že sme to vyhrali a pred prestávkou taký lepší pocit. Ten tretí gól vlastne sme si vyrobili sami a aj sme tým gólom prehrali, takže určite to mrzí. Tak ten puk bol odrazený od zadného mantinelu, ostal pri tyčke, pri mojej vyrážečkovej strane a náš obranca Grant Lewis mi zakričal, že ho mám zaláhnuť a ja som sa musel pohnúť vlastne tou nohou a on vtedy do toho ešte štuchol a rovno to vyšlo vlastne pred bránu medzi nohy, no a myslím, že tento asi tam do toho štuchol len alebo neviem. S výsledkom sme spokojní a odohrali sme v poslednej dobe niekoľko dobrých zápasov, ale to šťastie sa vždy priklonilo na superovej strane, že sme dostávali góle v poslednej tretine, niekedy v posledných minútach v predĺženiach. To znamená, že po druhej tretine sme si prizvukovali, aby vlastne po tomto zápasu sú 3 dni voľná, aby sme dali do toho všetko, aby keď treba, aby sme sa položili pod strelu, no proste robili veci a aby sme ten zápas dotiahli do víťazného konca a podarilo sa. Asi v tom, že jsme neměli takový pohyb, jako jsme mívali v těch zápasech předešlých a ta první třetina, my jsme měli 8 dvouminutových trestů a na led chodilo jenom pár kluků, ostatní vlastně mrzli na střídečce, protože to bylo jedno oslabení za druhým, takže prostě ten pohyb nebyl takovej a smolný třetí gól snad vlastní jsme si dali, takže oni dobře brání, musím říct, a stáli tam na modré a my jsme se nedokázali vůbec prosadit. No.